Salema Khatun. Kromoni. Kisa haksa haksa khai busa de, kisa haksa khai busa de. Paiphlaiya hambai rwi jotono no. Kokthai tei sanai, tini o 24 Ramchandraghat khe Assembly Constituency tei 12 hwnkha khe ADC ni, Territorial Council ni mane center. Hwnkhe o center ni bisingo Rosoraj Nagar kaisa village committee. O village committee ni kwtal mothani je chong rohorjak borokno twi dulnai je o no ekdom niropekho babe no borok samung tangnai. Omo hai babe no borokno jebabe chini Maharaj, Bubagra Pradyot Kishore Debbarma Manikya, bo tei pore chini Sir Suhel, bo omo hai kheno twi mane protekta bini jeta elaka o bo omo hai kheno instruction ri tongo, jate kunu walai sulai wngya twino, jate kunu conspiracy, kunu contradiction wngyaino, mane jate protekti village committee chalok thung ebong chalokjak thung hinwi jotono no kaisa koimung riwi kaisa awareness hai tongo. Ebong tei kaisa tini mo hai, tamhinai bono, COVID-19 jeta situation o, kisa borokni kwtal jeta chongjak tini, chairman, vice chair, member rok omo hai khe kwrwini bisingo no, joton sai kwrwi kukno salsa salnwi phano choli tong hini borok tini, 5 kg mairung, dal sesa, tei chamani, tei phuljaknai sapan samogri rok borok kisa sa chubamung rinai. Tei tam sanai, mane jara omo haino media twi, jara chubana muchung tongnai rok sara Tripura o omo hai kheno chini jara orthe, tamhinai bono jeta tongnai, orthe somorthito bororok chini jonojatini bisingo omo hai khe tongnai rok jara kwrwi no o somoyo chuba khe hwnkhe belai khe ang kha khaio, borokno belai khe kha kaham bai borok omo hai khe sara Tripura o jeta chini Bubagrani onuprerona bai, omo hai khe uansugwi, chubawan hinwi ta omo hai khe. Tei tam sanai mane chini to, bibinno sorkarni moddhome o je, kwrwi bising kwrwi jara chukchukya borok sorkarni thani thanani emon, emon obostha borok lama ordegano bongni je khoborno borokni je obosthano soknani moto kwrwi. Kajei bibinno babe bibinno sorkar bibinno babe borok mane tam hwnkhe sorkarni hoite bonchito wng tongo. Hingke boni bagwi jodi jara chini bukung dophani bororok kisa misa jara sochol bororok borokno kisa chubakha hingke teibo kaham wngo. Ebong tini ang phaimani karon ani uddesho ektano bongni wngwi borokni wngwi jate sorkarni thani mo khobor pusuk tong jara o Rosoraj Nogorni, jara kwrwi bigra mo hai khe sorkarno direct kunu kok saimiya. Hingke o mono mane sara Tripura ni borok nukthung, sithung ebong oroni jara office amla tontro ni borok bo omo hai Rosoraj Nogor bo omo hai jaga bo masa maniya, omo hai bo borok tongkho, omo hai khe uansugwi sorkar ni hoite kisa sa suk subida mankha khe belai khe ang mane o elaka ni wngwi kaisa, tamhinai bono social worker ang tini hai dino ang o jaga phaima bai khe khusi, tamo hwnkha khe ang ekdom sorkari kormochari, hwnkhe o kormochari ni je dino ang mane omo hai suti mano, omo hai dino ang, bwskango bo ang thangnai, je jaga, je kono jaga ang thangnai, kisa misa chubanai ebong sara Tripura ni omo hai jara bukung bara, jara sochol borokno bo chuba tong hinwi ang koinai. Tei jara bibinno som, bibinno sorkarni maidhyome jara omo hai mane chini borok jara gram oncholo tong tongnai borokno bo chuba phai tong hinwi ang asa kha. Mairung bangmani khe wngkha chini Rosoraj Nagar ADC Village Committee ni chini member, chairman, chini Rosoraj Nagar ni joto chini committee o tongnai rok, je advisor committee o tongnai rok, chini kormi rok, jotono chwng kisa kisa khe khangwi chini rang baino chwng borokno mane corona ni bagwi borok kam bo khai maliya, tarpore lockdown wng tongkha, borok kun jaga thangwi kam khai maliya ni bagwi chwng khairogwi chini Tipra Mothani wngwi chini chairman, chini vice chairman, chini advisor committee, chini jara kormi rok, borok jotono chwng thansa khai kisa kisa rang khangwi chwng bongno chubao. Bwswk family no chubakha norok tini? Chwng tini atwi 35 poribar no chubakha, teibo chwng nai nai tei kisa chwng chubanai, nai nai borok teibo kwrwi tongkho chwng abono chubanai. Hwnkhe tini oro chubama simi da program kha na nok panchayat rogo nungni? Tini panchayat rogo bo chwng chini approval phaimani jerokom chini zonal office ni hoite chwng amono chini sinimung riwi chini vice chairman member sinimung riwi chwng chini secretary no chwng bujuk hand over khai rikha. Apni sinimung kisa? Ani khai chini Rosar Nagar ni ang advisor committee o tongo Tipra Motha ni wngwi ang adong bo kam khai tongo. Apni bumung? Ani mung khai Rajesh Debbarma. Tamo Kusia Gor. Kusia Gor sima. Hozar Ali. Hozar Ranu Gor. আরেকজন পাল্টাও। তোমরা পিছে যাও, আরেকজন দে। আরে। Durgaram Debbarma. Hamid Mia. Amo Buddhi Chandra de. রাইসে সবাই রে দে। Monjur Rani na Biswapati. হ্যাঁ? Mo Salekha Khatun da. Ei, Salekha Khatun ni? ও, দিয়ে দেন, কেটে দেন। Shanti Kumar Debbarma. Kromoni. Kisa haksa haksa khai busa de, yang aja teman. Kisa, kisa haksa khai busa de. Salema Khatun thangana. Ranu Begum.